Сергий Радонежский ҫветтуя халалласа Шупашкарта пысӑк чиркӳ уҫӑлмалла. Ӑна ниме йӑлипе хӑпартасшӑн. Турра ӗненекенсем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем сумлӑ та сӑваплӑ ҫак ӗҫе вырӑнтан тапратма кашниех ятлӑ кирпӗч туянма пултарчӗ. Сергий Радонежский хаяр тӑшманпа кӗрешме вӑй-хӑват панӑ. Тавлашура пурӑнакан Руҫ кнеҫӗсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӑна православи ҫыннисем питӗ хисеплеҫҫӗ. Николайпа Лидия Можаевсем акӑ калӑпӑр Шупашкарта ҫак ҫветтуй ячӗпе чиркӳ ҫӗкленине пӗлсен тӑхтаса тӑмасӑр ҫак пуҫарӑва хутшӑнчӗҫ. Турӑ ирӗкӗпе пӗтӗм япала пулать. Мана пурнӑҫра, тӗрӗссипе каласан, Турӑ питӗ нумай пулӑшса. Эп ачаранах ӑна сиснӗ эп. Питӗ нумай ҫӑлнӑ. Ачаран ҫӑлнӑ, службӑра ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫӗр айӗнче эп ӗҫлесе ҫӗр айӗнче мана пулӑшнӑ. Эпир ҫӳретпӗр чиркӗве. Чиркӳ ҫӗклеме палӑртнӑ вырӑна пӗлтӗр ҫуркунне Шупашкарӑн тата Чӑваш Енӗн митрополичӗ Варнава ҫутатнӑ. Чиркӗве хута ярсан унта пин ытла ҫынна йышӑнма пултарӗҫ. Пурте чиркӳ ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑнаймаҫҫӗ. Ку калама ҫук пысӑк чыс, сум, терӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Сӑваплӑ ҫак ҫурта ҫӗклеме кирпӗчпе тивӗҫтерме шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемье бюджетӗнчен 25 пин тенкӗ уйӑрчӗ. Эпир хамӑр енчен хула влаҫӗпе пӗрле, чӑваш епархипе пӗрле ҫӗр участокне питӗ хитре вырӑнта, питӗ кирлӗ вырӑнта тупрӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ҫӗр участокне питӗ нумай ҫынсем илесшӗнччӗ коммерци валли. Эпир хамӑр Чӑваш Республикинче 95% пурӑнакан ҫынсем христиан ӗнӳпе пулнӑ пирки йышӑнтӑмӑр Пармала чӑваш епархине тесе ҫак храма Сергей Радонежский ячӗпе тумашкӑн тесе. Сертификатсене Шупашкарти кашни чиркӳрен туянма пулать. Уншӑн чиркӳ хӑпартмалли кирпӗчӗ ҫине сирӗн ята ҫырӗҫ. Ҫавӑнпа сумлӑ ҫак пуҫаруран айккинче юлар марччӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов, Республика.